Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Kumpipa Jesu min tawh a sam hi pah ni. Tawmvei dingkhawm lai ni. Tuni i thulu ding a i tangtel Lai Siangtho kong sim ding a, kong sim khit tak ciang a, ki-apna thungetna nei in ah tua ciang a mipite tu ding hi hang. Thukhente a lian 13, a neu 5. Thukhente a lian 13, a neu 5. Bang hang hiam cih leh nang gai-in tapa khat na nei ding hi. Ama lutungah mulkiatna kitah lo ding hi. Bang hang hiam cih leh naupang pen a suah a kipanin Pasian tungah Nazir mi hi ding a, amah in Filistia mite khut sung panin Israelte hotkhiat ding kipan ding hi, a ci hi. Topa i simkhiatna a thakin a thupha hong piaksak ta hen. I thulu ding in ah Nazir mi ka hi hi cih thulu in ah vawh ding hi hang. Le thungetna nei ni. Topa, hih munah Topa na nasempa ka ding hi. Topa, kei guak huihawm takin hong dinsak lo a, nong dinpih nading Topa na hehpihna kong ngen hi. Aw ka Pasian, hun dangte tawh a kibang lo tuni ko adingin hun manpha nong piak tuni in, na mi siangthote adingin Topa, kha ante kha tuite a lui ding na tapa a thakin Topa, ka aw ka leite ah Topa na thu koih inla, a gingkhiate Topa muibun dingin Topa hong tathiamsak ngiat ta in. Topa, na sathau nilhna ka ngah kei leh Topa a hawmpih ka hih manin, nang ngiatin Topa lim le vang ka deih theih nadingin Topa a thakin sathau hong nilh ngiat ta in. A za mipite ngaihna Topa zaksasa ahih hangin, an lim tui lim bang limsak inla, khuaizu bang khumsak inla, Topa amau ta dingin Topa kiphungvuhna a thak, an tui an tak suak dingin thupha hong piaksak ta in. Huh ngen lungdam ko in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen hi. I vekpi in mipite tu kik ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Topa in hong itnate hong lak zel a, ka lungsim ah ka seihkuian ka ngaihsutna tampi tak pai dandan in, Nazir mi a lutungah mulkiatna kitah lo dingin, a suah tunga kipan Pasian tungah a kipia Nazir mi hi ding hi, cih tuni in ka lungsim ah hong kilangin, tuni in ah Nazir mi hihna khahsuah lo a, Jesu galkap hangsan tinkuan tuni in ah innpi ah Topa in hong puak kik manin, hong puak a nungta Jesu Pasian a minthang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khut beng ziahziah ni, praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in ah amah in Filistia-te khut sung panin Israel mite hotkhiat kipan ding hi, cih hi mawk hi. Tua ahih manin tuni in ah Jesu a dia galkap hangsan, commando galkapte aw, i thate sanpha kik dih ni. Tuni in ah Topa in hun a sak tak ciangin innpi ah hong ciahsak zel ahi a, gammial a dingin kuankhiat hun zong hong pia na hi in, tuni in ah a hun hun, a hun hunin a piangna khempeuhte ah lungdam takin Topa hehpihna i phat ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i thu ah i lut pah ding. Topa in ah Filistia-te khut sungah Israel mite kum 40 saltan hun a khuan pia hi ve. Kum 40 Filistia-te khut sungah ap hi. Ap tak ciangin ah Dan minam sung panin Zora khuami Manoah min nei khat om a, ama zi pen tasel hi in ah ta nei lo hi. A zi pen tasel hi in ah ta nei lo hi. Ciangin ah Thukhente 13 a neu 3 i sim ciangin khat khatvei Topa vantungmi hong kilang mawk hi numei tungah. Numei tungah hong kilat tak ciangin, en in, nang pen tasel na hi a, ta na nei kei hi. Ahi zongin gai-in tapa khat na nei ding hi. Tua ahih ciangin kidawm inla, lenggah zu ahi zongin a thuk a hau a nin themno khat nangawn na ne kei ding hi ci. Tuni-in ah ute naute, tu laitakin nang sung le kei sungah kha lamah ta, suan le khak, mitmuh theih kha ta Topa'n hong pia nuam hi. Praise the Lord. Taksa lamah zaw leitung ngeina danin papite in, pasalte in zaw nau i pai kei. Ahi hangin i pai theih bang hiam cih leh kha lamah ta pen kipaikhia thei hi. Kha lamah ta pai ding a, kha ta i pai pen, kha ta pen Topa'n suaksak thei, keuhkhiasak thei mawk hi. Tua Topa min tha tang ta hen. Halleluiah! Halleluiah! U le nau, tuni-in Pasian tungah a kipia ciaptehna Nazir mi len tentan dih ni. Khat veivei khahsuah dekdekin i om a, ahi hangin tu ciang khahsuah loin Nazir mi hihna, a lutungah mulkiatna kitah lo a, Filistiate khut sung pan Israel mite a honkhia ding pa Samson min nei a pianna tawh kisai-in tuni-in ah a thakin ah a mi siangthote Topa'n hopih ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Khai khat vei awng khawm dih ni. A kituakin maw hi lamte. Hei! Hei! Cilbawl lo! Hei! Papi pawl, a mel hoih hiuhiau pawl! Hei! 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 Khut bengna tawh Topa phat dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Hoih cih taka a hoih hi na. Kei ka lawmnu pen hong khel bawlbawl in ah, khatvei bang ci hiam cih leh a thu mangpha lo hi ding ka hi ve. Ka lungkim takin hong sat gawp ngeingei nuam ing ci e. Ka nuihsuak mahmah hi. Hi maw, ken la hoih hong sa semsem ci kei. Tua le aman hoih hong sa nawn keng ci. Ko nupa kihona pen tua dan peuh hi. Nuam mahmah e maw. Tua mah te niangtui lim khawng tung pah e maw. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thute hong lian mahmah hi. Tua ahih ciangin kidawm inla, lenggah zu ahi a, khamtheih zu ahi zongin ne loin a nin bangmah na ne kei ding hi, cih vantungmi in thu pia hi ve. Bang hang hiam cih leh nang gai-in tapa khat na nei ding hi. Ama lutungah mulkiatna kitah lo ding. Nihna, a suah tu a kipan Pasian tungah Nazir mi hi ding. Thumna, Filistiate khut sung panin Israel mite hotkhiat kipan ding hi. Ciangin ah a nih veina vantungmi hong kilang leuleu. Manoah innkuanpihnu a min lian gelh kei Lai Siangtho ah. Amah ni khat lo kuan. Ni khat lo a kuan tak ciangin a lo lai-ah vantungmi hong kilang leuleu. Hong kilat tak ciangin nang pen gai-in ta na nei ding hi. Tua na ta pen a suah a kipan a sih dong, a suah tung a kipanin a sih dong Nazir mi hi ding hi cih nih vei va gen kik ahi ve. Tua a gen khit tak ciangin ah aman zong a lawmpa kiang gen, zanin maw kei kiangah mi khat hong kilangin a mel pen khuaphelep tawh kibangin, tua in ah nang pen gai dingin ta nei ding hi teh. Tua na ta pen a suah phetin a suah tu a kipanin a sih dongin Nazir mi hi ding hi ci-in ah hong gen hi ci-in ah a lawmpa tung gen hi. A gen tak ciang a lawmpa zong va pai vingveng in ah khauh veve ka sak. Vantungmi kiang va pai. Zan hala ka lawmnu tungah thu a gen a a kilangpa na hi hiam ci. Vantungmi in, hi mah ing, Numei tungah ka gente kidawm hen. Tua vaikhak lian hi. Numei tungah ka thugente kidawm hen. Tua tak ciangin ah Manoah in mi lamdang mahmah khat hi cih tel ahih manin, tua hi leh tawlkhat khawl phot inla, nang a dingin keelno khat kong gawh ding hi ci. Aman zong a welcome hi ta. A bawl theih tawpah a bawl hong hi ta, bawl nuam ahih ciangah nang a dingin a keelno khat hong gawh ding hing, tawlkhat khawl phot in ci. Tua tak ciang vantungmi in, hi lo hi, kei pai ding hing. Tua na keelno gawh ding pen mehal tau biakpiak nadingin na zang in ci-in ah paisan hi. Ciangin ah a ban bang uh hiam cih leh, Samson pen a tomin gen in ah hong suak ci ni. Amah pen hong khang ci ni, hong golto pah ci ni. Tomlak nuam ahih manin khatvei Timnah ah tumul met dingin va paisuk a, sam met ding ci pak ni, tu lai pau leh Filistia nungak khat hong mu hi. Hong muh tak ciangin ah hoihsa in ah lunggulh hi. Lunggulh mahmah ahih manin ah khatvei lawm dong dingin va pai kik hi. A pai kik tak ciangin lamgei ah sahangin na ngik a, aman zong dena Topan Filistiate khut sung panin Israel mite honkhia ding a, a lamdang ngiat Nazir ciaptehna ngah a piansak ahih manin, hat cihtak hat pah lel ahih manin, tua lamgei ah sahangin a ngik pen pai vingveng in a kam va bal hi. A kam bal. Tua tak ciangin ah ciah, tua a nungak muh pen ip lah zungzung ahih manin ah a lawm ngaihnu pen a zi dingin ah a la dingin ah kithawi kik leuleu hi khatvei. A kithawi kik tak ciangin tua a pai masak a, a sahang kam a bal pen va en in ah, hih lai mun san hi vaw, ka pai masak a sahang humpi, sahang a kam ka bal pen hi tak hi ci-in ah a vet khiankhian leh tua sahang kam sungah khuaizu na kai hi. Khuaizu na kai in ah tua khuaizu pen aman zong la in ah bak in ah nek citak ne hi. A tomin a gen dih hang. Delilah tawh hong kikhawl, hong pi in ah zi le ta in ah hong kinei uh hi. Ahi hangin ah pian lamdang mahmah mi khat ahih manin ah a lawmnu in bel a hatna thei nuam ahih ciangin a dongdong mai hi. Ahi hang gen pak het lo hi. Gen pak peuhmah lo in a tawptawpna Thukhente 14:17 i sim ciangin pawi ni sagih pawi kham hun bawl hong kipanin, tua tak ciangin ah a hatna gen hong kipanin ah hong ip zo nawn hong gen ta hi. Tua a gen ma deuh in ah a thugen pen bang hiam cih leh nam nih thu gen na hi. Humpinelkai sangin bang hat zaw ahi hiam? Khuaizu sangin a khum zaw bang ahi hiam? Hong ci hi ve. A hatna khempeuh a gen ma in maw? Sakeibaknei ai a cak zawk tu nge? Humpinelkai sangin a hat zaw bang hi a? A gen nopna humpinelkai a kam a bal khat ahih manin, a kam bal khampa khat ahih manin ah tua hong gen hi. Tua humpinelkai kam sungah khuaizu na kai ahih manin, tua khuaizu ne ahih manin khuaizu sang a khum zaw bang hiam ci-in ah a thupi mahmah kammal nih hong paukhia hi. Tua hong paukhiat tak ciangin ah kicuana hong hi ta in ah, kiletsakna kammal hong hi ta in ah, tua ciangin a lawmnu tungah a gen loh ding thusim, thusim ngiat, thuguk thusim, kuama tung na hatna thusim gen lo ding cih thupiak thusim pen hong gen ta hi. Kei maw, ka hatna nong theih nop leh, ka hatna pen ka neu tung panin ah ka lu tungah mulkiatna kitah lo a, a sam sau mahmah, a sam in hatsak hi. Samtung panin ah a gukin Topa vangliatna a piak hi. A sam panin ah vangliatna a guka Topan letsongah a piak liauliau ahih manin ah, kei pen ka lutungah mulkiatna kitah loin ah ka neu tung panin ah Pasian adinga na zil mi hi, hong ci ta. Ka sam khempeuh kimet henla kitankhia leh midang mah ka bang dinga ka hatna in kei hong taisan ta ding hi, ci-in ah a lawmnu tung hong pulak hi. Tuni-in ah Pasian thusim thuguk kengte i hih manin, Pasian thuguk le thusim a vomte i hih manin, Zion tate i paunate, i heisuk heitohnate ah kidawm siam dingin, tuni-in ah hih kammal tungtawnin a mi siangthote Topa in hopihna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin ah thusimte kem siam ding. Ka pa a dam lai-in ah lungin sim nei hi, hong ci zel hi. Lungin sim nei hi ci. Neu lai ka hih manin ah a deihna tel ban het lo hi. A tu banga ka ngaihsut teh lungin sim nei hi a cih pen thuk mahmah mawk hi. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin Topa adingin i mapan theihna khempeuh i pan ciangin etin lawm mahmah a, Topa zong lungdamin, Topa zong lungkimin, tuni-in ah Pasian adinga silhkhan, Pasian adinga ciaptehna a tuam ngahte, Nazir, Pasian mi diktak ahihna thukhungte khahsuah lo dingin Zion tate a thakin ah hih lai mun pan khatvei tha a kipia kik i hi hi. Halleluiah! Tua Nazir mi hihna santak bang hiam cih leh, ngaihsun taktak leng, Isaiah 54 tang 2 ah na khetphimte khen kip in ci. Na bukmunte khal inla, na puanbukte cilbawl kei in, kizalsak in, na khaute sausak inla, cilbawl kei in, na khetphimte khen kip in ci. Tua a deihna bang, Pasian hong piak thukhung ahi Nazir mi i hihna santak, Pasian khat upnate ah, Jesu min a tuiphumnate ah, Pentecost ni a kibuak Kha Siangtho kamtuam paunate ah zam vet lo a mainawt ding cihna hi. Halleluiah! Halleluiah! Jesu galkap hangsante aw, thukhung a ciah kik ding hi hang. Nazir mi ka hi hi. I vekpi in awng dih ni, i vekpi in ci dih ni. Khat, nih, thum. Nazir mi ka hi hi. Khatvei lai. Nazir mi ka hi hi. Khatvei lai. Nazir mi ka hi hi. Khut beng siasia. Nuam mahmah sa mi. Tuni a sudaw siamah Sanlunte om hanga a kipei gawp bel sam lo ka hi aw. Tua siamah Sanlun mah hi vaw, a sa ka telkhelh kei leh, a man kei leh lang ngaidam un la. Ka paina gensiat gawm thuk tam lua a cih maw? Ka lungsim a giak mah mei tu teng. Khat veivei i lampi sikkhial dek zel. Khat veivei la hote nong pi thei zel. A hiang Nazir mi hihna in hong kem. Praise the Lord. Halleluiah. Nuamsa mi maw patung. Khut phai phek a Pasian thu ngai thei cih mawk ve. Thang a wei mah phai. Tua leh khanggui thu tawm khat sut ding hiang. Mate 22:24 i sim ciang, Sia aw, a nungzuite in thu tuamtuam dong e. Moses in ci, mi khat in ta nei loin a sih leh tua a sipa khanggui a kizop theih nadingin ci. Mi khat in ah, mi khat in ah ta nei loin a sih leh tua a sipa khanggui a kizop theih nadingin a naupa in a zi luahin tenpih hen ci hi ve. A lawmpa si ta ahih ciangin tua a naupa in a khanggui a kitah loh nadingin, a khanggui kitat loh a kizop theih nadingin a naupa in tenpih ta hen ci. Tua Lai Siangtho kigil ahih ciang dong kilkel lian uh ahi ve. Dong dong mai uh. A dotdot uh ciangin tangthu khat hi. Unau pasal sagih om. Unau pasal sagih ka om uh hi. Tu-in A u in zi nei a, amah si hi. Guk dam lai hi. Ciangin ah a naupa in tua a zi tenpih in sihsan leuleu hi. Tua bangmah in ah unau pasal sagih in tua numei pen a vek un ah tenpih kim khin a, a vek un ah sihsan hi. Tua ahih manin hih numei pen unau pasal sagih in tenpih kim ahih manin Sydney kam tawh a dot uh ahi ve. Hih numeinu pen unau pasal sagih in a vek un tenpih kim ahih manin thawhkik ni ciangin a koi penpen i zi hi ding hiam, cih pen a thudot uh hi. Khang mahmah hi ve. Tua tawh dong sitset lian uh ahi ve. Ciangin ah Topa Jesuh in a dawnna ah, note ngaihsut bang hi lo hi. Vantungah vanmi bangin amaute om khin ding uh a, vantung mite tawh kibang kim khin ding uh ahih manin zi nei, pasal nei cih om nawn lo hi, ci. Halleluiah! Halleluiah! Tua thudotna pen a gil mahmah khat ahi ve. Unau pasal sagih in numei khat pen tenpih kim uh. Sihsansan, sihsansan uh, zah vek uh a tenpih kim uh. Thawhkik ni ciang a koi pen i zi hi ding, a kua penpen i zi hi ding hiam cih pen a question uh ahi ve. Ahi hangin ah thawhkik ni ciangin a vek un ah vantung mite bang khin ding ahih manin ah zi nei, pasal nei cih om nawn lo ding hi, ci. Amen. Tun bel gen zel veng om a tawh hih thu zong kituam neih kei lai. Kinosiat dan khawng man kei leh a tuamtuam thei lai maw? Kituam neih kei lai maw kai ve. Ahi hang thawhkik ni ciang pen kituam neih om nawn lo ding. Hih ka pasal, hih ka zi cih om nawn lo ding. Tua gam lunggulh a, khapsa gam nuam lunggulh a, lei-ah khat veivei i khualzinna thangling dai nawk zel hang a, lahote nong bi zel a, i lampite sikhiak del zel a, khat veivei nungtolh hun hong tung zel a, khat veivei muktuk hun tung zel a, hi mah ta leh Topa in hun a sak taktak hong phong kik a, tuni-in innpi lopi ah Zion khuangte tumin nakpi takin a limlam tualah lailen tawn bang hong tawn deudeu sak a, Zion tate lamkhuang tum ging tawh etlawm ah hong zem vanglian Topa a minthang ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuam mahmah sa me. Nuam sa mahmah kai ve. Tua ahih manin tuni-in ah nang hong kiciaptehna, Nazir mi na thukhun, na thukhun kiciaptehna hi. Samson in tua a ciaptehna im zo loin, sel zo loin a genna hangin a mi Israel mite amah a kipan haksatna tampi tak tuak uh hi. Tua ahih manin tuni-in na pheinel tungah tua mipa a bum zawh nadingin, tua mipa a thu ah, thangah a awk zawh nadingin a pheinel pia in, kingam ngawingawi in, U Sam aw, U Son aw, ngek taka dong mawk ahi ve. A tawpna a man zong ngek lawmlawm luai cianga im zo nawn lo. Ka hatna maw, Deli, lide, lide, ci kei in, tehtaka a gen hi ta ahi ve. Tua hi, tuni-in ah khemna i cihte, papite'n bang gen ahi a, zawl lengte suktum tawh leng lo hi ci. Zawl i lente bel singkhuah mualh tum tawh kileng peuhmah lo ve. A ui khawng un ah hik hau mahmah ta leh a mu lo kineih kei, zutzut sak kei. A bil khawng zutzut pong mawk. Tua ui bil a kizut nuam hi lo, a pa mah hi zaw hi ve. Bang bang hi zongin ah Topa'n a thukhun tate hun a sak teh, a biakbuk ah pulpit anglum tuni-in ah hong zuankhawmsak zel vanglian Topa i neih manin ah angtang ngiat hang. Halleluiah. Tua Jesu Pasian minthanna le pahtawinate tang ta hen. Khutbetna pia khawm kik dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Aw hiah ka zawlpa Pa Suan Kim maw, ngaih cih taka ka ngaih hi a, hia pen. Ei ZPC pawlpi a mel hoih ka sak pen hi ei. Halleluiah. En, sai khawng a lak thuah teng kikhop ding haksa in tuni in kikhawm thei in ah nuam peuhmah ing ei. Halleluiah. UPC kan pung dawn. Halleluiah. UPC kan pung dawn. Topa'n a mite hong phungvuh zel ding hi. Vei a zam ding hang a, tak a zam ding hang a, tui lua, tui tawh, nisuan a tumna ah. Tunin thukhun tate, tu laitak nekciapin i om a, bangmah lo bangin ah i om a, an tui bang le ci kisawh le i al zawh vet lo hang. Topa'n hun a sak takteh, al zo ding Topa'n pungsak ding hi. Khut beng ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tua ciang a tawpna lamah pai dih ni. Israel mite le Amalek mite hong kido. Israel mite le Amalek mite hong kido laitakin, Paikhiatna lian 12 neu 11 i simteh, Moses in a khut a sansak laiteng Amalekte in neh zo vet lo ci mawk ahi ve. Moses in a khut a sansak laiteng Amalek mite in neh zo vet loin Israel mite in gal pen zo ziahziah neh ci ta neh hi. Neh sawh mahmah hi. Ahi a, a khut hong kham ta. A khut hong kham ta ahih manin ah Moses pen a khut hong tual, hong tual, hong tual. A khut damdam a, letmat khat, tang khat, tang nih hong kiakia, hong kiakia, hong kiakia. Hong kia tak ciang Amalekte in hong neh zel. Hong neh zel tak ciang amah zong bang bang hi hong ci-in ah, nakpi takin thu khat hong phawkkhia hi. Thu khat hong phawkkhia tak ciang ah suangtum hong la in, suangtum tungah Moses hong tusak in, tua suangtum tungah Moses a tutsak khit tak ciangin ah Aaron le Hur in a pang khat tuakah a khut domsak hi. Amen. Amen. Ute naute, Moses tutna dia suangtum la zong a kisam hi ei. Praise the Lord. A telsiam Topa'n huang pia ta hen. Tuni-in ah kiu ning khatah nupi khat in na a sepna, Sunday school te siamahte nong pattah ciauciauna, tuni-in ah i huansak i huankhang biakinn huang kiu ning khat hong hahsakte a kipanin neu pen bangin kingaihsun kenla, sang pen Pasian nasem hi ci-in kingaihsun in. Praise the Lord. Halleluiah. Amalek gal a zawh theihna dingin Moses tutna ding suangtum la a kisam hi vaw. Suangtum la. Suangtum hong la ta, suangtum tungah Moses hong tu, a tut bek hi lo, a khut kham la mahmah ta hi ciah, a dompih ding hong kisam ta. U le nau, Aaron le Hur in hong dompih. Hong dompih tak ciang a khut hong thahat kik. A po ngei bangah tangtakah hong po to kik. A thate a ngei bangah hong san zo kik. Tua ciang Amalekte gal zo mawk hi. Praise the Lord. Ute naute, i thanemna, i pangpatna mun santakah a kidompih ding Pasian tate, Zion tate i hi hi. I thanemna mun santak kiphop, kituamdam ding hi hang. Moses khut pen khamin kiakia a om laitakin a tutna hong suangtum kilaksak a, Aaron le Hur in a langkhat tuakah a domsak bangin pawlpi mite, tuni-in i vekpi in i thanemna mun santak panin kipanpih a, a kidomsak ding Zion tate Topa'n thupha pia ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah eite i kikhen thei kei. Eite a kimudah thei zong hi kei. Tua ciang khat hong gen ning. Ka lungsim a kilang mahmah in, kha pana a piang na hih leh kha mite le kha siampu kiang bekah na dam ding hi. Amen. Amen. Tua hi ciangah kha pana piang Pentecost ni a kibuak Kha Siangtho kam tuam pau a, kam tuam late sa a, Zion late, Zion khuangte tum a, nang le kei pianna kibang ahih manin, tua hi-in ah i kibatpih kha mite le kha siampu bekah tuni-in i deih li bang cing hi. Mun dangte ah i deih li bang a cing thei kei. Mun dangte ah an i neknek hang i gil a vah zo kei. I gil dimin an i valh zo kei. I gil dimin an i kitulh zo kei. Tuni-in ah kha mite, kha siampute kiangah zual takin ah, lungsim nem takin ah a tualbual dingin Zion tate Topa'n thupha pia ta hen. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in nang le kei i pianna nu vantung Jerusalem ahih manin i pianna nu kibang hi. Tua ahih manin Jerusalem in a nu sun ci ei ve. Jerusalem in a nu sun. I nu sun ding hi hang. Kei bang ka nu linlian. Hong telten maw. Tutung ka tupa Reverend Ngol Khan Siam, na nu linlian hi teh ci e. En, ka nu linlian hoih citak a hoih mawk kai ve. Amen. Ka lawmnu hoih sa nawn keng ciang maw, hoih lua hi mai. Tua hi cianga Jerusalem, vantung Jerusalem pen eite pianna nu ahih cianga, Jerusalem in a nu sun ahih cianga, i nu sun ciat dingin Jesu Pasian thupha hong pia ta hen. Khut beng nih nih, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Nute mudah om thei lo. Nute sun, na nu sun teh, na pa sun teh cih leh lungdam mahmah ding, heh lo ding, muk khong tuksak lo ding, lungdam lel ding. Amen. Amen. Tua mah tunin a tawpna ka gen nopna, Aaron le Hur in a pang khat tuakah Moses a khut pen domsak ahi. Kidomsak ni. I siate, i upate, i bawtte a kicing hi lo hi. Mihing lei pan mah a kipiangsak mihing mah hi. Tua mah domsak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Dena. Ya, a pa deih sangin teci hong pan laitakah muan lian hiah. Li vei nga vei khong bang hanga a hun dang awng lo lah hi lo, bang hanga totai a suktai zel ahi a. Tua pen tha ngah luai ciah a domsak ahi ta ve. Halleluiah, khut beng nih nih, praise the Lord. Tawm veng tai lai le kei zong huh ding ka ci ve. Tua mah tuninah sa ahih leh sa vet ding, vot ahih leh vot vet ding. Jesu galkap hangsan tuninah lau lo ding hi hang. Tua inah Pasian hong piak hong ciaptehna Nazir mi ka hi hi. I Nazir mi hihna lenkip dingin, khahsuah ngei lo dingin, a gam nuam khuapi vantung khuamual i suah khop liailiai ni dongin, tua thukhun ciaptehna a lenkip zo dingin Zion tate Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! I vekpi in mipite ding ni. Worship te mun hong la unla, ka lungsimah la khat hong kilangin, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, a cih. Tua i vekpi in ah i awikhawm ding a, ahih theih leh mipite a mailamah hong pai un. A mailam zuankhawm ding hi hang.